Hello everyone, phung kaham joto naitonai khajani takhuk tei bukhuk songno. Lamsogo norokno o phung achiri chiri o. Actually achiri chiri ya, satung rok pasai phaikha. So tini hinkhe daiti bachakha because kisa tabuk early morning wake up khainani try khai tongo. So tak chwng bari o thangnai, bari o tam khlaina nai, tam tam tong nongno ang last vlog o phunuknai samani, abo phunukgani. So vlog no nai tongdi puila simi paisode. Ka pai tongkha like, comment, share, subscribe. So let's begin the vlog after this intro. Puila no, omo khe chini thansanai alu bari. Iyo jorte alu kaijak omo pura. Tabuk o jagani bwtwi khurnai ama. Hwnkhe baba bo tongo. Logi logi no phung phung hwnkhe bo borok samung khaio. Sarik sarik hwnkhe Kaitorni samung khaio. Double work. Takno time lapse enjoy khaidi. So, norok nugwi mankha na, mo khe alu bari, mo hwnkha khe lubia bari, nani horo bo lubia iko kolokma khe line kolokma khe kaijak. O pukhiri iko, o pukhiri ni par onek ta hinsanai use khaijak chukha mar kheno. Iko oro khe bosok se logwi tongkha. Hwnkhe omo hwnkha khe phantok. Phatok, phatok, omo khe phatok. Brinjal. Iko yang bwthai rok tongo. Bwthai chikon chikon. Iko. Iko rogo. Iko rogo. So, o area hwnkha khe phantokni area wngkha ta. Hwnkhe ani pore lubia, ani pore alu. Khe ayang tongo mogodam, so aro thangwi nongno phunukgwn tabuk. O, tei kaisa omo khamka bo tongo hui koro. Omo khe khamka buphang. Okay. So, tabuk direct o aro phunukgwi yan. So, thalik rok bo tongo chini oro. Ba, chini bari o bebak tongo. Ta aro. So, omo hwnkhe mogodam, hwnkhe iko mogodam kwcharo khe 150 kaijak. Tabuk mogodam o twi lui tongo. Iko, kaisa no. Oro hakor to tong. Oro hakor hai nugo hwnkhe ba. Hwnkhe oro khe tamsa. Oro khe 150 achaikha. Kaisa kuisu iko, iko oro kaisa koyekta achaijak tongo. Hwnkhe omo khe iko haino hai lubia. Chikon chikon khe thai tongo. Mo hwnkhe mosobari, mosobari. So, mosobari o moso rok tong, nai khe noro. Iko moso. Hwnkhe yang gana o khe iko. Korai chikonsa. Hwnkhe ang khe nono hakor hinwi nukmaya diba? Omo khe eko milok dang khamu. Omo khe milok. I oro tongo mui masing, no nukliya ang satung ulta. Hwnkhe iko kosoi bo tongo, buphango kwswngjak. Hwnkhe tei tam tamo, tei tam tamo. Goyam bo tongo. Oh, and one thing. Borai, borai. Borai phunukgwna, borai. Chini oro borai bo tongo, borai. Omo khe borai ko. Oro ekta, oro duita. Bo khe bwthai bo tongo. Chikonsa khe bwthai thai tongkha. Ya tin, char, pas, ayang tep tongo kwbangma. So, obono chini bari. Hwnkhe bari rok samung khailainai tabuk. Samung khaite, khaite, khaite nongno phunugwi tongnai hinwi ang vlog khaio kha ta. So, vlog no nai tongdi. Hwnkhe alu phuimung phuimung ama o jaga o tabuk bo khai tong. Kain sanai yango lai khai tong o twi hai khe kosok khe waisa no bari o nang bainani bagwi. Ei, go thus thangkha. Niko, sinja hakon hani bangmani. Bari o aske sinja hakor kwbangma. So, barini phaimani yagulo, tabuk kwkwi songro thangwi tongo. Tini bini exam tong phung khe naigrana bahai preparation. Tamorok khlai tong. Mwkhang darun khlai mobo. Chini parani no, chini nok no, chini nokni borok no nok kwtal tangwi tongo. So tabuk chikon tino thanai. Satung mutung man mar tabuk phungo hwnkhe. Naijoni vlog. Oro khe nana kuphuri phungni mui ranna khainani bagwi. Ta mui songnai ba nwng tini? Maising bai thengba thego dok. Tai? Tai kwrwi. Hwnkhe oi chikon san bondo khe tam songkha sa? Tam songkha si do, tam bala khai kha sa ni. Toktwi singan. Toktwi gulugwi tongo. Tini bini nokni bazar twlangwi mai chainai. Malai lai kheno chikon sabai. Ha? Ang serna rwngya. Amo mosdeng khe bwswk thok. Jotono saimani manya. Khokleng mosdeng hinkhe. Bong ganti nok ekhreng nai lagina. Iko nana kuphuti song ganti nok. Iko kodok mui thepung. Iko thepung ganti ya. Tabo o jaga o sembo mui masing. Kutung kutung khe dai risi nai cha. Uf, mo mung khang khe bwswk thok no. Tini khe rochanai mai cha phuru. Chikon tei mai lengnai. Let's go. Mo khe ani nokni notonki. Bini tini exam tongo, aboni bagwi bo porima tongo. Bahai ma ma khe da? Ha? Tam subject? Sai. Hingke tam tam pora tong ba? Nani bo swi tongo to tabo. O swimani bo kaisa bo maya. Ang bagwi ko hain tong dola ui ui hinwi. Yang duty rwnai ki ko. News khna twi duty riti phu. Teacher khe biyang thangkha. O teacher yang hala. O teacher. Teacher. Hi komo ko phwrwngnai. Ri sutu twi phwrwngwi tongo. Daily no hor hor wngkha khe oblo om tamo oblo om tamo hinwi swnghoro. Hello guys. Nang. Bahai ma tong? Phwrwngdi bole rwtiya. Ang da phwrwngya na bora kok khnaya. Sala do. Sala do. Ri su do ri. Ta mui songkha ni chikon tin bondo. Toktwi bada. Hai, tan toktwi ma song. Exam rogo toktwi chai thang. Toktwi himana ni. So, ei omo hai kheno chini din par wngo. Bono waisa bengaio, bono waisa bengaio, bo waisa kuchuk kuchuk wnglaio khe. Ang bono kunu hinya kosi. Aso bana hai tongo do. So guys, norok jotono comment khai di. Miss Chikanti Debbarma hinwi nai. Hembai. Hello guys, so obo hwnkhe thaisingo alu khurmani. Chini alu takari thaisa mankha. Alu chikon jat ta, alu chikon jat. Ye dekho. Ye chhota chhota wala dekho. Chini aswk, aswk se mansi aswk bari o. Bwtwi khaya, bwtwi, bwtwi, no vitamin. Iko mo khe tha, omo bo chini barini no nugwi mankha ha korom korom no hari. Romwi rom bai ha koro koro omo khe. Wow, hingke iko miyani ahum bwthai sogwi tongo tabuk bo chana bagwi. Hingke hai hai tabuk. Plangki songroni nogo phai phika. Bongni ro thangwi bono kisa misa mistake rok akorokno correction khaibai bini pora mane, pori rwbai akubai ta khaina hai nogo phai uga ta. So tang mai twi chanai aboni pore editing ma khainai because exam paijak no college tata. Tabuk o jaga ah baja siri tongo hani. Thok rok rwchajagwi patiwi. Thaichung ang srwjak sukha iko rogo. Chwrat chut khe. Tabuk hwnkhe omo khainai. Tata. Amo. So, tabuk school o thanglaigra nai. Chikon tin nahalaigra. Chikon tin o school o nahamani nongno phunugwi jana. Vlog no nai toni paisa jor tei. Bini porikha hamliya. Bini porikha hamliya po. Question answer mang phai ma sa ma. Fill in the blank rok phaiya. Nwng poriya mang phai ma sa. Nwng pori jaga phai ma sa. Sido. Ta khaina hai nogo tong nogo. Thasingo ruti khaimani, and plus ang bakhang khe alu baja khaiya khang kho tabuk. Chai tongo ta breakfast. Thokmani. Boso, boso. Khaibani hini ma swngnai ta. Bo no. Khaibi khaba. Ei phone bo, ei battery bo rwi tongo. Ai bo chogwi tongo. So, tabuk bazar phaising thangnai kisa upload khainani bagwi, hinkhe abono moto vlog setup ko. Kisa moto vlog khaina gana without a voice. Khorang saya, kok saya jar moto vlog. Naitoni vlog. Hello everyone, so kha khlaino jotono o chikonsa vlog naithokjak khana, naithokjak kha like, comment, share, subscribe. So haino haino norok bai kwtal vlog bai khe malainai. Till then, signing off SBD. See you soon with the next vlog. Bye bye.